Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri 1964 yılına götürüyorum. Hazırsanız oyuna başlayalım. Kale oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. Bize piyon yerleştirdi. Filin ve vezirin çaprazını açtı. E5. Merkez mücadelesine dahil oluyor. Filin ve vezirin çaprazını açıyor. At F3. E5'i istiyor. At C6. E5'i korudu. Fil B5, İspanyol açılışı ata dolayısıyla E5'e baskı uyguluyor. A6, Murphy savunması fili istedi. Fil A4, fil istekten çıktı. Ata baskı uygulamaya devam ediyor. D6, E5'i desteklerken filin çaprazını açtı. Kısa rok şahını güvenli konuma getiriyor. Fil D7, açmazdan çıkıyor. C3, fili için C2 karesinde yer açarken D4 sürüşünü destekliyor. At G-E7. C6 atını destekliyor. D4. Merkeze piyon yerleştirdi. İdeal. D4. E4. Merkez piyon yapısını oluşturdu. E5'i hücum ediyor. At G6. Filin çaprazını açarken E5'i destekledi. At BD2. İtalyan ve İspanyol açılışında sık uygulanan at manevrasına başlıyor. Fil E7. Fili gelişti. Rok hazırladı. Kale E1. E4'ü desteklerken F1 karesinin atına yer açıyor. H6. G5 karesini kontrol ediyor. At F1. Filin çaprazını açtı. At duruma göre E3 ya da G3 karesine yerleşebilir. Fil G5. Filleri değişmek istiyor. Tal fil alırsa siyahlar H alır G5 ile cevap verir ve H dikeyi açılır. H8'deki kale olduğu yerden oyuna girerdi. D alır E5. Gerilimi sonlandırıyor. Şahın merkezde olduğunu hatırlatıyor. Ve kanattan saldırıya merkezden yanıt veriyor. D alır E5. Fil alır C6. Bu konumda fil alır C6 yapılırsa fil alır C6. Fil alır G5. H alır G5. Vezir alır D8. G5'i koruyan vezir alır. Kale alır D8. At alır G5. Tal bir piyonun öne geçerdi. Bilgisayar analize eşit diyor ama insan gözüyle bu konum eşit değil ve materyal olarak geride oynamak gerçekten zor. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. Fil alır C6. B alır C6. Siyahların piyon yapısı bozuldu. C dikeyinde duble piyonu, A dikeyinde ayrık piyonu bulunuyor. Ama B dikeyinde yarı açık hatta sahip. Fil E3. Fili gelişte alışı rakibine bırakıyor. Siyahlar fil alır E3 yaparsa hal at alır E3 hamlesiyle atını gelişir. Vezir F6. Vezirini şah kanadına aktarıyor. Vezir A4. Vezirini gelişi C6'ya baskı uyguluyor. Kuleler arasındaki bağlantıyı sağladı. Kısa rok şah güvenliğini sağlarken kaleler arasındaki bağlantıyı kuruyor. At G3. At E4'ü desteklerken F5 ve H5 karelerine göz kırpıyor. At H4. F3 atına yüklendi. At alır H4. Fil alır H4. Atlar değişildi. Kale AD1. Fili istedi. Fil C8. Fil tehditten çıkıyor. Başlangıç karesine döndü ama kaleler arasındaki bağlantıyı engelliyor. At F5. At F5 karesine yerleşiyor. Fil G5. Filleri değişmek istedi. Fil alır G5. Taş alır G5. Siyahların piyon yapısı bozuldu ama G5'e gelen piyon siyahlara alan avantajı sağlıyor. Ve talden mükemmel bir vezir fedası geliyor. Vezir alır C6 çift ünlem. Bu vezir alınırsa vezir alır C6. At E7 çatal atar. Örneğin Şah E8. At alır C6. Tal verdiği veziri bir piyon önde geri alırdı. Nerede kalmıştık? Vezir alır C6. Fil alır F5. Atı kırıyor, vezir boşta kaldı. İlk önce vezir alır F6. Vezirleri değişiyor. G alır F6. E alır F5. Fili alıyor. Değişimler sonunda tal bir piyon önde ve piyon yapısı daha sağlıklı. Siyahların A ve C dikeyinde ayrı piyonları bulunuyor. Kale FB8. B2'ye yüklendi. Kale E2. B2'yi korudu. Kale B5. B8 karesinde diğer kalesine yer açıyor.
F3, E4 ve G4 karelerini kontrol ediyor. Kale A B8. B dikeyinde kalelerini çiftledi ve B2'yi kazanmak istiyor. B3, piyonu tehditten çıkarıyor. A5, siyahlar A4 sürüşüyle B3'e saldırmak istiyor. Hem A dikeyindeki ayrık piyonundan kurtulacak hem de talin piyon zincirini parçalayacak. Kale E D2, D dikeyinde kalelerini çiftledi. Şah F8, kale D8, şah çekiyor. Kale alır D8, kale alır D8, birer kale değişildi. Şah E7, kaleyi istedi. C4, kale karşı saldırıya geçiyor. Kale de rakibinin kalesini istedi. Kale C5, kale tehditten çıkıyor. Kale D5, kale piyon önde. Kaleleri değişip piyon oyun sonuna geçmek istiyor. Siyahların bu konumda kaleyi kaçmaya fırsatı yok. A5 piyonu boşta kalır. Kale alır D5, C alır D5. Kaleler değişildi. Şah D6, D5'i istedi. Şah F2, kale şahını aktifleştiriyor. Şah alır D5, piyon aldı, materyal dengesi sağlandı. Şah E3, D4'ü kontrol etti. Şah C5, Şah B4, Şah A3 piyonlara basmak istiyor ama G3. Kale H4 sürüşüyle H dikeyinde geçer piyon elde etmek istiyor. G4, F3'e saldırdı. H4 sürüşünü engelledi ama bu piyon boşta. F alır G4, piyonu aldı. Şah D6, Şah savunmaya dönmeye çalışıyor. Kale Şah E4 geliyor ve siyahlar oyunu terk ediyor. Kale E5'i bloke etti. Siyahlar vezir kanadında geçer piyon elde edemiyor. Siyahlar A4 sürerse kale almayacak ve talin planı basit. H4 G5 saldıracak. G5 sürdüğünde E5'te zayıfladığı için kale piyonları toplayıp vezir terfi edecek ve oyunu kazanacaktı. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.